reviviendo las voces que marcaron nuestra historia. Hubo una época en la que una voz cubana sonaba en radios de toda América. Su voz elegante, profunda, imposible de olvidar. Miles de personas escuchaban sus canciones, sin imaginar que detrás de aquella voz había una historia marcada por la nostalgia, el talento y la distancia de su tierra. Pero con el paso de los años, ocurrió algo sorprendente. Muchos recuerdan sus canciones, pero pocos recuerdan su historia. Hoy en Cuba Tunay, vamos a descubrir la vida de un cantante que hizo del bolero una emoción. El inolvidable Panchito Rizek. ¿Recuerdas que cuando fuiste a decirme adiós? En este video vamos a recorrer su historia, sus comienzos humildes, su ascenso en la música, el momento en que su voz conquistó a América. Si tú supieras. Y por qué décadas después, su música sigue despertando recuerdos. Allí donde te conocí. Panchito Rizek nació en La Habana, Cuba, en el año 1910. Desde muy joven sintió una conexión especial con la música, pero en aquella época convertirse en cantante profesional no era sencillo. Los artistas tenían que abrirse camino entre pequeños escenarios, programas de radio y presentaciones en vivo. Vivo solo sin ti, sin poderte olvidar. Sin embargo, Panchito Rizek tenía algo especial. Cuando cantaba un bolero, no parecía estar interpretando una canción, parecía estar contando una historia, y eso comenzaba a llamar la atención. Y en el partido espero. Poco a poco su nombre empezó a escucharse en los círculos musicales, pero lo que vendría después cambiaría su destino. Turbio fondeadero, donde van a recalar. Con el crecimiento de la radio en América Latina, muchos cantantes encontraron una oportunidad única, y Panchito Rizek estaba listo. Réntame un cuartito. Su voz elegante, llena de sentimiento, encajaba perfectamente con el bolero. Me muerdo los labios para no llamarte. Pronto comenzó a presentarse en diferentes países, especialmente en México, donde el bolero vivía una verdadera época dorada. Ya que no puedo decírtelo al oído. Allí compartió escenario con grandes figuras de la música latina, incluyendo al legendario Benny Moré. Allí, bajo aquel flamboyán. Las emisoras transmitían sus canciones, los teatros se llenaban, y su voz comenzaba a convertirse en parte de la vida cotidiana de miles de personas. Pero lo que hacía diferente a Panchito Rizek no era solo su talento, era su manera de transmitir emoción. Cuánta pasión, cuántos juramentos de amor. El bolero siempre ha sido un género profundamente emocional. Habla de amor, de nostalgia, de recuerdos, y Panchito Rizek tenía una habilidad especial para interpretarlo. De cigarro en cigarro, cenizas y humo. Quienes lo escuchaban decían que su voz tenía una elegancia única. No necesitaba exagerar, no necesitaba grandes gestos. Solo su voz bastaba para llenar una canción de sentimiento. Tú sabes que te quiero. Muchas de sus interpretaciones se convirtieron en clásicos que aún hoy se recuerdan. Niebla de riachuelo. Y cada vez que esas canciones suenan, los recuerdos vuelven. Tal vez por eso, su música sigue siendo tan especial. Si te dijera, en mí ya no queda. Como muchos artistas de su generación, Panchito Rizek pasó buena parte de su vida lejos de Cuba, y esa distancia se refleja en su música. Te niego y te busco, te odio y te quiero. Había una nostalgia profunda en su manera de cantar, una sensación de recuerdo, de añoranza. Quienes lo escuchaban sentían que en cada bolero había algo más que una canción. Había un pedazo de historia, un pedazo de vida. Tú me haces falta tal vez más que la vida. Con el paso del tiempo, muchos artistas desaparecen de la memoria colectiva,
Pero algunos dejan algo más fuerte que el éxito. Dejan huella. Y Panchito Risek fue uno de ellos. Sabrás lo que sufro por ti desde que te perdí. Su voz sigue siendo parte de la historia del bolero, parte de la memoria musical de América Latina. Y cada vez que alguien vuelve a escuchar una de sus canciones, esa voz vuelve a vivir. Y allí volverá a renacer bajo la luna llena. La música tiene un poder extraordinario. Puede devolvernos a momentos que creíamos olvidados. Puede traer de regreso recuerdos que todavía viven en el corazón. Y cada vez que suena la voz de Panchito Risek, muchas personas vuelven a una época distinta. A una época en la que el bolero era pura emoción. Tú me haces falta. Ahora queremos preguntarle algo a nuestra comunidad. ¿Cuál canción de Panchito Risek recuerda usted con más cariño? Cuéntenos en los comentarios, porque en Cuba Tunay creemos algo muy simple. La música no solo se escucha, la música se recuerda. Si te dijera que en mí ya no queda ni luz ni alegría,